Bonjour fell-awen, bɣiɣ ad nexdem la chanson Yunes Ɛebǧawi, tinna n wacu s-yeqqar aḥlil ma netbeɛ-itt akka. Bon, kuni bɣiɣ ad netbeɛ le groupe-agi, yella yiwen le groupe bɣiɣ ad t-id-tebɛeɣ. Nxemmem belɛaqel, ad nẓer acu d-nufa di les notes-agi, ad wen-d-ɛawdeɣ. Note par note, belɛaqel kan. Ad d-iɛawed. Bon, yettkumansi syagi. Deuxième fil, d le vide, mbeɛd après ad tali ɣer troisième, daɣen d le vide ixmem. Tma ḍerba tamezwarut, tis snat, tis tlata, ad terreḍ afus-ik. Fehmeḍ? Ad terseḍ daki troisième fil. Tban ɣer troisième, txemmem. Tfehmem akk le couplet amezwaru? Ad d-ɛawdeɣ belɛaqel. Pardon. Xaṭer ma txedmeḍ akka belɛaqel, ad tettruḥ, ha? Tmam akka normal dinna, ad nɛawed bac ad teṭṭfemt. Ad yeqleb deuxième couplet. fil saki tura. Comme txedmeɣ kan bla ɛqel, ha. Bac ad teṭṭfem kan. Ad ɛawdeɣ lkupli-agi bac ad teṭṭfem. Tfehmem? Bla ɛqel kan, ha. Kif txedmem bla ɛqel bac ad teṭṭfem. Ad yeqqel. Tfehmem? Txedmem s lvidyu. Zid ɛawed. Aha, lkupli amezwaru. Ad yeqqel wis. Zid ɛawed kan bla ɛqel. Deuxième couplet. Ha. Tkumansi deuxième fil, mbeɛd troisième. Tebbaẓim kan saki, ansi s-démarrer akka. Ha. Xaṭer taki akk yellan nettan ad d-tuɣal, truḥ, truḥ, ad d-tuɣal. Taki tma. Tfehmem akka cwiya, ilaq ad tkunsentrim. En plus, daɣ kunwi asmi ad tessinem kan le schéma-nnes dagi, ad tessinem kan le schéma-nnes, beɛd ad tḥefḍem, ad tripitim, tripitim, ad t-id-tawim. Ihi, ar tikkelt nniḍen, ncallah.